Milo. Yan si Milo guys. Sobrang kulit ni Milo. Milo kulit. Dito lang. Milo. Shh. Yung asong makulit. Mas makulit pa siyang nanay. Nga si Luna. Hello guys. Ito. Guys, kulit-kulit siya Milo guys. Milo, dito lang. Psst, asa ka? Milo. Sobrang kulit. Ang kulit ni Milo. Milo. Ah guys, good morning. Good morning, Milo. Hello. Good morning. Hello, good morning. Ang kulit ni Milo. Ang kulit. Hello guys, good morning. Kulit-kulit ni Milo. Milo kulit. Milo kulit.